Jak to się robi w lesie. Popatrzmy. Osprzęt leży. Tu jedna oferma z toporkiem. Się śmieje. Troszkę zrobione drzewa. Nie powiem, że nie. Idziemy zobaczyć, jak to nasi koledzy tutaj to radzą ze tym cięciem całym. Zobaczymy, co oni tam kurwa prowadzą. O, no nie powiesz. No co tu my mamy? No żuberki. Ojej. Paliwo, olej. Tu też mała kupeczka. Tu też kupeczki. Nie okłamujmy się. Te wszystkie drzewa trzeba wyciąć. No tu zajebiste pole. No tutaj myśmy tu cały czas pracowali. Cały czas tu wycięta cała droga. Idziemy zobaczyć, co nasi koledzy tutaj ćwiczą. O, mała kupeczka. Drugorzędny wal. Tu widzę, chłopakom idzie robota. To wszystko nasze. Sami nie wiedzą, o co tu chodzi. A to ja, prowadzący budowę, sam prowadzę tą budowę, sam dowodzę tymi ludźmi. Ja nie będę pracował, oni sami pracują, zarabiać na mnie. Oto oni, moje beduiny. Jebać, jebać! Na co się patrzysz? Jebaj, jebaj! Muszę trochę pokrzyczeć na nich, bo widzisz. Leniwe to wszystko.